Aruba a yama bon bini un delegacion grandi di delegadonan cu di casi 30 pais cu ta participa na e Conference Annual y Reunion Presidential di e Comite Ehecutivo di YMCA International. Di un forma masha elocuente e delegacion di Aruba a yama bon bini na e bishitantenan internacional di YMCA cu ta na Aruba pa un siman di reunion. E intencion di e conferencia ta pa hunto construi un modelo di asociacion cu ta relevante principalmente pa e hubentud y nan famia, pero no na Aruba so, sino tur e YMCAnan di henter Latinoamerica y di Caribe. We are gathering here representatives of 16 countries. We are coming together to think and plan the strategies for the next 4 years because we want to expand the work of the YMCA to reach more children and youth over the next 4 years, so more children and youth can access educational programs, health programs, and also social programs. YMCA Aruba ta un di dos hogar pa hobennan, adulto y famia di Aruba, na unda ta ricibi mas di 200 hoben diariamente den Traimerdia Y's Kier. YMCA Aruba tambe ta percura pa crea un miho base di apoyo a traves di campamento, proyecto social pa hoben, les di cushinamento y mucho mas. Den dia nan aki tambe tin diferente reunion entre tur YMCA di Latinoamerica y Caribe pa asina planifica riba e strategia cu nos ta bay tuma pa e 3 aña of 4 aña venidero. Varios di YMCA nan di Latinoamerica y Caribe ta topa cu diferente desafio nan cu ta basta similar na otro, aunke nos ta biba den otro pais nan. E reunion a cuminsa den siman caba y lo sigui te cu diasabra, den cual delegadonan ta reuni henter dia riba varios tema comun pa hunto mira con ta surpasa retonan cu ta stroba desaroyo di muchanan. Many, many children are lacking opportunities. And really, what we want to provide more children is an opportunity to build a better future for their lives. Many children are facing poverty, are facing violence, are facing discrimination. Many children in Latin America have been forced to leave their communities because of violence and poverty. And we want to make sure that we partner with governments, with companies, with the community at large to change that reality. A funda YMCA Aruba 57 aña pasa cu e lema "Without a Cent but with Hope and Prayer". YMCA tin como meta pa crea personanan util y habil den nos comunidad y brinda guia y motivacion pa asina nan tin influencia positivo riba nan amigonan. Ta bon pa subraya cu 24 aña pasa, YMCA a cuminsa cu e prome Traimerdia na Aruba yama Y's Kier, YMCA Kier. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. 2 aña pasa, Anki Vrolijk di YMCA Aruba a biaha pa Brasil pa asisti na un conferencia di LACA y desde e dia ey a percura pa estrecha e laso cu e organisacion y a bira e secretario di hunto comite di LACA y a haci hopi esfuerso tambe pa logra trece e conferencia Aruba. E conferencia tin un duracion di 5 dia y a atrae delegado for di Brasil, Honduras, Cayman Islands, Chile, Colombia, Ecuador, Haiti, Mexico, Nicaragua, Panama, Peru, Trinidad y Tobago, Uruguay, Canada, Merca, Alemania y tambe Spaña.